Oke guys, bertemu lagi bersama saya JVL dan masih baru dengan channel saya. Jangan lupa tekan butang like dan subscribe. Oke, yang sudah subscribe, welcome back to my new video. Untuk video kali ini saya akan kongsikan kepada korang semua kenapa korang perlu beli Android berbanding korang membeli iOS. So, kalau korang perasan, saya pernah upload video berkenaan dengan kenapa korang perlu membeli iOS berbanding korang membeli Android. So, bagi korang yang belum menonton video tersebut, saya akan sertakan link dalam description video. Sebab yang pertama kenapa korang perlu membeli Android berbanding korang membeli iOS adalah dia punya price. So, seperti yang korang tahu, Android smartphone didatangkan dengan pelbagai jenis kategori. Okey, kategori yang pertama adalah dia punya low range. Kategori yang kedua adalah mid range dan kategori yang ketiga adalah dia punya flagship. Kelebihannya di sini, kalau korang yang tak ada budget, korang boleh pergi ataupun korang boleh beli low range. Dan sekiranya budget korang yang sederhana, korang boleh beli mid range. Dan kalau korang yang ada budget lebih, korang boleh beli flagship ataupun high end. Semua orang mampu membeli Android smartphone. Tapi kalau korang lihat pada iOS, hanya certain orang yang mempunyai budget yang lebih, hanya mereka saja yang mampu menggunakan iPhone. Sebab iPhone tidak didatangkan dengan low range ataupun mid range. Semuanya didatangkan dengan high end ataupun flagship. Sebab yang kedua kenapa korang perlu membeli Android smartphone adalah dia punya design. Kalau korang lihat, Android didatangkan dengan pelbagai jenis design. Kalau korang lihat pada Samsung, Samsung juga mempunyai identiti yang tersendiri. Kalau korang lihat pada Xiaomi, Xiaomi juga didatangkan dengan identiti mereka sendiri. Dan kalau korang lihat pada OnePlus, OnePlus juga didatangkan dengan identiti mereka sendiri. Dan kalau korang perasan, sekarang ni smartphone Android dia semakin hari semakin canggih. Korang boleh lihat punch hole design kamera, lepas tu korang boleh lihat notch design, lepas tu korang juga boleh lihat pop up camera. Dia punya screen resolution juga semakin hari semakin tinggi. Dulu kita hanya lihat WQVGA, lepas tu kita lihat 720p screen, lepas itu kita lihat 1080p screen, lepas tu kita lihat Quad HD screen. Dan sekarang ni Sony Xperia yang terbaru didatangkan dengan 4K display. Dan design screen pada smartphone Android juga semakin hari semakin unik dan semakin cantik. Sebab kalau korang lihat, trend sekarang ni semua smartphone didatangkan dengan bezel-less screen. Yang paling tinggi adalah 90% screen to body ratio. Kelebihan yang seterusnya bagi saya adalah size bateri. Kalau korang lihat smartphone sekarang ni kebanyakannya dikeluarkan dan didatangkan dengan 3500 mAh bateri ke atas. Dan yang paling tinggi tak silap saya adalah 5000 mAh. So, melainkan korang yang menggunakan smartphone korang untuk gaming, contohnya korang gaming dalam satu hari 3 hingga 5 jam, so maybe korang kena consider korang kena bawa power bank korang setiap masa dan di mana korang berada. Sebab yang seterusnya pula adalah Android smartphone didatangkan dengan pelbagai jenis feature dan customization. Korang boleh tukar korang punya phone, korang boleh tukar korang punya icon, korang boleh tukar korang punya launcher, dan korang juga boleh tukar korang punya theme. Lepas itu, korang juga dapat pelbagai jenis feature-feature yang terdapat pada Android. Dan banyak juga manufacturer smartphone yang menggunakan platform Android untuk smartphone mereka. So, kalau korang lihat Xiaomi, Xiaomi juga menyediakan feature mereka sendiri. Kalau korang lihat Samsung, Samsung juga menyediakan feature mereka sendiri. Kalau korang lihat OnePlus, OnePlus juga menyediakan feature mereka sendiri. Dan ada lagi smartphone-smartphone lain yang menyediakan feature masing-masing. Korang boleh gunakan crack apps. Maksudnya adalah di mana apps-apps yang berbayar di Play Store korang boleh install dalam smartphone korang. Ini adalah option bagi korang yang tak mampu nak beli apps pada Play Store. Sebab kalau korang perasan, ada banyak juga apps yang agak mahal dan mungkin setengah orang tak mampu nak membeli apps tersebut. Sebab yang seterusnya adalah Android didatangkan dengan pelbagai jenis skin. Skin maksud saya adalah setiap manufacturer akan menyediakan mereka punya OS. Kita lihat Samsung. Samsung didatangkan dengan One UI. Kita lihat pada Xiaomi, Xiaomi pula didatangkan dengan MIUI. Kita lihat pada OnePlus, OnePlus didatangkan dengan Oxygen OS. Kita lihat pada Huawei, Huawei didatangkan dengan MIUI. Dan kita lihat pada Oppo, Oppo didatangkan dengan Color OS. So, di sini juga korang ada pelbagai jenis option dan pilihan.
Kalau korang boring menggunakan One UI, korang boleh tukar kepada Oxygen OS. So kalau korang boring menggunakan Oxygen OS, korang boleh tukar kepada MIUI. Dan kalau korang boring menggunakan MIUI, korang boleh tukar kepada Color OS. Okay, yang seterusnya adalah dia punya quality kamera dan juga footage daripada smartphone Android. Untuk Android smartphone, memang saya akan pilih Google Pixel. Sebab Google Pixel, dia punya sharpness memang cantik. Lepas tu dia punya HDR pun bagus. Lepas tu dia punya quality kamera, dia punya portrait, dia punya night mode memang terbaik untuk smartphone Android. Terusnya bagi saya adalah compatibility. Kalau korang transfer korang punya footage daripada Android smartphone ke PC korang ataupun laptop korang, jarang sekali ada masalah compatibility. Contohnya footage korang tidak compatible ataupun apa-apa masalah lain. Tetapi korang masih boleh gunakan iPhone korang untuk buat konten korang. Dia ada juga solution bagaimana korang boleh fix compatibility untuk iPhone. Okey, sekarang ni kita beralih pula kelemahan sekiranya korang membeli Android smartphone. Kelemahan yang pertama sekali kalau korang perasan pada Android smartphone adalah dia punya sistem optimization. Optimization pada Android memang agak mengecewakan. Kalau korang lihat pada iOS, kalau korang gunakan 2GB ataupun 3GB, korang akan masih rasa dia punya smoothness. Tapi kalau korang gunakan 3GB ataupun 2GB pada Android, memang smartphone korang akan lag. Kelemahan yang kedua adalah Android smartphone didatangkan dengan pelbagai jenis bloatware. Okay, bloatware ini adalah di mana apps yang korang tak akan gunakan pada smartphone korang. Kalau korang lihat pada Samsung, dia akan ada apps Samsung. Kalau korang lihat pada LG juga akan ada apps tersendiri. Kalau korang lihat pada Huawei juga ada apps tersendiri. Tapi sebenarnya apps tu memang kita tak pakai, tapi ianya akan menyebabkan korang punya space dan korang punya smartphone slow. Sebab benda ini dia akan running pada background process. Salah satu lagi sebab kenapa sistem optimization pada Android tak berapa bagus adalah Android smartphone terlalu banyak feature. So apabila ianya terlalu banyak feature, ianya akan memerlukan RAM dan prosesor yang banyak. So apabila RAM dan prosesor yang banyak diperlukan, smartphone korang akan menjadi lebih panas dan ini akan menyebabkan smartphone korang lag. Okey, yang seterusnya bagi pendapat saya adalah dia punya quality kamera. Okey, bukan semua Android smartphone mempunyai quality kamera yang bagus. Kadang-kadang ada juga manufacturer yang menyediakan teknologi AI di mana ianya kadang-kadang menampakkan korang punya foto agak fake. Yang paling ketara sekali adalah dia punya software update. Okey, kebanyakan Android hanya support 2 kali major updates. Tapi kalau korang lihat pada iOS boleh memberi 5 kali major update pada iPhone. Paling lama adalah Pixel dan juga OnePlus. Mereka didatangkan dengan 3 kali major update. Dan bagi korang yang sangat particular dengan OS update, memang korang terpaksa upgrade korang punya smartphone 2 tahun sekali. Tapi bagi korang yang tidak kisah dengan OS update, memang korang akan gunakan smartphone korang sampai rosak. Dan security pada Android memang tidak seperti korang lihat pada iOS. Kalau iOS, iPhone korang hilang, orang yang jumpa iPhone korang memang mereka tak boleh gunakan iPhone korang. Tapi pada Android, kalau mereka jumpa smartphone korang, mereka wipe habis factory reset, mereka dah boleh gunakan smartphone korang. So overall, apa yang saya boleh katakan, Android dan iOS dia mempunyai keistimewaan masing-masing. Kalau korang yang suka customization, suka banyak feature, lepas tu korang nak gunakan pelbagai jenis skin, korang boleh beli Android. Dan kalau korang yang sangat simple, korang tak kisah nak customization, korang tak perlu banyak feature, korang boleh beli iPhone. Kita banyak lihat orang akan kata iOS lebih baik, Android lebih baik. Tapi sebenarnya bagi saya benda ini tidak dapat dibandingkan. Kalau korang nak bandingkan Android dengan iOS, bagi saya yang paling relevan adalah dia punya kamera dan juga dia punya quality footage video. Itu saja yang relevan. Tapi dari segi performance dan juga optimization memang tak boleh nak dibandingkan sebab ini adalah dua platform yang berbeza. Kalau korang nak bandingkan smartphone yang mana satu baik ataupun yang mana satu tak baik, korang bandingkan Android antara Android. Contohnya Sony dengan Samsung. Kalau korang bandingkan Samsung dengan iPhone dari segi
performance, dari segi bateri memang tak relevan. Okay guys, itu saja untuk video kali ini. So saya harap korang dapat manfaat dan input daripada apa yang saya sharekan kepada korang. So sekiranya korang rasa video ini membantu, jangan lupa tekan butang like dan subscribe pada channel saya. Okay guys, I see you on the next video. Ciao.